Tapuk kama parminggota di bagasan sadarion maret dema hita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natuma palangit dohot tanoon. Amin. Luluhon maau ale debata, jala parbadahon badaku dopak bangso nadaso daulat roha. Say palua maau sian bawa si ulahon si paoto-oto dohot hajekelon. Ay hodo debata haroroan ni hagogookku. Tongos ma hati uronmu dohot hati goranmu. Akka nama nogu au.
pataru au tu dolok habadiaunmu, doho tu ingananmu. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasadahodo si pangolu padomuhon jolma dohot debata, hupuji hami goarmi, jala hudok hami moliate tuho alani saluhut na nabinahenmu, patupahon hangoluan nami, saidongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami toktong na tinaonmu dohot hamamatem, asa huarsako kami dosa nami, jala tubuh di hami hapor seaon nasitong, jala marroha haholongon hami, huhut madok mauliate tuho, asa olo hami mangihuton horo di hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian, di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadia, olat nion, rodi saleleng ni lelengna. Amin. Maret de hita. Tatangihon ma patik ni debata natar surat di minggon, imana dibuat sian patik parjolo sahatu patik paopaton. Patik parjolo, audo Jahoba debatam ninda debatata, dang jadi marakup au baenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang go tunggabi si sobaon manang si oloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ai hona uhumna dosogot, akka namar sineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulahamuna sa siulaon muna, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba di Batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe, na mangebati hutam. Ai dina onom ari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di baheni do umbaina di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradanan nai, jala di parbadiai. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita sihan debata, laho mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patik ni. Amin. Maret de hita. Oh
Potima dosata nagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroha midaha matean ni pardosa. Mulak manian parjahati tu madikot dalana. Asa mangolu ibana. Ido dipangidohon roham. Alani i ubay dipangidohami. Sesudah timatoru-torum, asa unang mangonai betu hami. Sesesa madosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham. Say pargogoy mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Romahamu tuau, asa mangolu todimuna, nina Tuhan Jehovah. Tungsu rararado samuna songon bunga dap-dap, botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasubah, gabe songon hapas domuse. Hasangapon madidebata nadigijang. Amin. Marede hita. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion di enet sian rom hualu ayat onom sahat rodi 10 sada. Tajahama marsikat soring. Ai hamatea do harohaon ni daging, alai hangoluan jala hadameo do anggo harohaon ni todi. Alai dang tarhalomoho de bataha anggo parroha daging. Alai anggo hamu dang de bagasan daging. Di bagasan tondido molotu tuton di bataha marina di bagasan.
Alai molo Kristus di bagasan hamu, mangolu dotot di alani hati goran, nang pe mate pamatang alani dosai. Alai molo maringan di bagasan kamu tondi nana. Ido sahatna, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Maret de hita. Tidakon maha porsiau tai songon hanina na hina tidakon ni dongata saha porsao di sadok portibion drap mahita madok au porsia di debata cahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba nasa sadai iman tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siantod di parbadia andorang sohabobuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama teterpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom namulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahundulu tu siamun debata Jehoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsia ditodi parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dihasisaan ni dosa dohot datai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Tabegema ede pujian sian paduan suara napiri.
begema titing namasa di minggu ta sadarion. Selamat hari Minggu, Amangina. Tabegema tikting ni huria, namasa di bagasa tikio, ima di Minggu Judika, tanggal 22 Maret 2026. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, daging do na tubuh sian daging, toddi do na tubuh siat toddi. Apa yang dilahirkan dari daging adalah daging. Dan apa yang dilahirkan dari roh adalah roh. Tertulis Yohanes pasal 3 ayat 6. Tikting nama ragam, naparjolo. Tahun transformasi HGBP 2026. Di Minggu Sadarion dipatu pada rapat finalisasi pembentukan panitia tahun transformasi HGBP tahun 2026 HKBP Si Jantung. Masuk pukul 18.00 WIB. Maringanan di ruang Matius Gedung Serbaguna. Marhiti tiktingon pinangido tu lima halak utusan ruas sian ganup wek asaretaro tu rapoti. Hombar tu udangan nong di pasahat. Napaduahon. Seksi sekolah minggu 2.1. Pada minggu hari ini ibadah sekolah minggu bersama orang tua dilaksanakan dalam bahasa Batak. 2.2. Pada hari Minggu tanggal 29 Maret 2026, ibadah sekolah minggu dilaksanakan satu kali, masuk pukul 6.30 WIB, yakni 1. Bapata bertempat di ruang Matius, 2. Balita sampai kelas 6 bertempat di ruang aula. 2.3. Pada hari Sabtu tanggal 4 April 2026 pukul 16.00 WIB sampai hari Minggu tanggal 5 April 2026 masuk pukul 7.30 WIB sekolah minggu kelas 4, 5, 6 SD akan melaksanakan perayaan Paskah Bibelkom dengan menginap di gereja pendaftaran langsung ke guru sekolah minggu dengan menyertakan surat izin dari orang tua paling lambat hari Minggu tanggal 29 Maret 2026 Pikah Niksi. 3. Napatuluhon seksi remaja. Pada hari Jumat tanggal 27 Maret 2026 pukul 19.30 setelah selesai PA remaja akan dilaksanakan rapat pemilihan badan pengurus harian seksi remaja dan orang tua pendamping remaja untuk periode 2026 sampai 2028. 4. Seksi Naposo Bulung. Telah dibuka pendaftaran untuk mengisi kepengurusan seksi Naposo Bulung HKBP periode 2026 sampai 2028 pada tahap pertama. Terlebih dahulu dibuka pendaftaran untuk badan pengurus inti, ketua, bendahara, sekretaris. Pendaftaran dibuka hingga hari Minggu tanggal 31 Maret 2026 di pukul 23.59 WIB. Kepada jemaat Naposo Bulung yang memiliki kerinduan untuk melayani melalui badan pengurus inti seksi Naposo Bulung HKBP, dipersilakan mengisi Google Form seperti pada lembar warta. 5. Seksi pendidikan. Sesuai dengan program penata layanan tahun 2026 di bidang pendidikan, pada hari Minggu tanggal 29 Maret 2026 yang akan datang, gereja kita akan melaksanakan acara ibadah pertanggihan
memberangkatkan siswa-siswi yang akan menempuh ujian akhir tahun 2025-2026 masuk di pukul 13.00 WIB. Keenam, seksi kesehatan. Pada hari Minggu tanggal 29 Maret 2026 pukul 10.00 sampai 13.00 WIB, gereja melalui Dewan Diakonia, seksi kesehatan akan melaksanakan kegiatan donor darah dan pemeriksaan kesehatan bertempat di Aula HKBP Jantung. Bagi jemaat yang ingin mengikutinya dapat mengetahui persyaratan yang dibutuhkan melalui informasi yang telah dibagikan di setiap grup WA WEC, serta pendaftaran dilakukan melalui Google Form. Napapituhon, Panitia Reformasi Gereja menindaklanjuti rencana renovasi gereja tahap 3, selasar sayap kiri atau kanan, menara, dan tahap 4 aula akan dilaksanakan presentase desain yang telah disempurnakan oleh konsultan arsitek pada hari Senin tanggal 23 Maret 2026 pukul 14.00 WIB bertempat di Aula HKBP Jantung. Untuk itu, panitia mengundang seluruh perhalado dan 2 orang utusan perwakilan setiap WEC. Napawaluhon ucapan terima kasih. Marhite tiktingon Huria pasahaton maulate tu keluarga JF Sagala SEMM Inang Dr. Melita Boru Manihuruk MKM Sian Wek 10 Tolu Kalisari 2 Nauk pasahaton 1 set bunga altar di Parminggota Sadarion. Napasi yahon database Huria. Hombar tu program update database Huria terkait harwason ni HKBP Jantung uhut marhite panakasion na pinatupan ni situa wek. Mamuk kaminggu sadarion dang ruas ni huriat tabe keluarga songon natar surat di lembar warta. Mulu adong hal-hal na perlu si patakason didapot tema perhaladuik dohot manang sekretaris huriat. Songonima tikting namasa di tonga-tonga ni hurata di bagasan mingguon aka tikting nasing buima tajaha di lembaran tikting na adong di hitabe saya di pasu-pasu di batama hita sude di parangulmitota. Amin. Orasma. Tapi gema ada pujian sian paduan suara haleluya.
Marede mahita huhut mata pasahat peliat tatu debata. Tuhan sito kasaluhur, Odon amor muliai,
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita kamanginang, hatani di bata di minggu Judika sadarion, dienet sian buku pandrang Hesekiel bidu 37 ayat sada saharodi ayat 14. Hujahama dihita. Dungi songgop matu au tangan ni Jahoba. Jala ditogi honau haruar marhite hite tod di ni Jahoba. Jala di paulo nau di tonga-tonga ni rura. Nagok holi-holi ni jolma namate. Dungi ditogi hon ibana au mamolus yan labung nasida tuk humaliang. Gabe ida mah. Godang situ tu mararahan di atas sisik ni rurai. Jala ida mah masak situ tu do luhut nai. Jadi ninna ibana matuau. Ali anak ni jolma. Atehe tagamon tarpangulu dope akka holi-holion. Gabe nikuma. Ali Tuhan Jahoba hodo ubotosa. Jadi ninna ibana matuau. Manurirangi maho taringot tuaka holi-holion. Jala dohonom mumatu nasida. Ali holi-holi akan namasaki. Tangihok kamu mahatani Jahoba. Songonodo hatani Tuhan Jahoba tuaka holi-holion. Ida mah au mangalehon toddi tu bagasak kamu asa mangulu hamu. Jala au mangalihot tu atas samu aka urat-urat doh patubuhon sibuk di atas samu. Jala au mabahen hamu marhuli kuling uhut mangalihot toddi tu bagasak kamu. Asa mangulu hamu, asa tung ditada hamu, audo Jahoba. Jadi manurirangi maau songon naong tinonahoni tu au. Jadi dina manurirangi au Roma sada suara. Jala ida mah masa suara namar ngongos gabe masih topotan aka holi-holi ganup tu donganna. Dungi hubereng mah gabe ida mah nunga maruraturat nasida. Jala tubuh sibuk. Jala liapuli kuling di atas nasida. Alidang adong depe anggotot di bagasan nasida. Dungini na ibana matuau. Manurirangi maho tutod dii. Manurirangi ho tutu ali anak ni jolma. Jala dohonom muma tutod dii. Songonodo hatani Tuhan Jahoba. Roma ho ali toddi sian desa naopati. Jala mangulus maho tu bagasan halak na binunuon asa mangulu nasida. Jadi manurirangi mau songon na tinonahon na itu au. Gabi Roma toddi itu bagasan nasida. Jala mangulu nasida. Laos diujak konpat nasidai. Parduaan parangan apala nabulun sahalidui. Dungini na ibana musetu au. Ali anak ni jolma aka holi-holion sadok pinopar ni Israel dui. Ida mah akan nasida madok nunga tung masak holi-holi nami. Jala pesan arop-arop ni rohanami. Naong pidom dohami. Diwaheni manurirangi maho jala dok matu nasida. Songonodo hatani Tuhan Jahoba. Ida mah au mangukap tanoman munah. Jala au mabuah kamu nakok sian tanoman munah. Hamu ale bangsoki. Jala au manogio kamu mulak tu tano Israel. Jadi tadau munah ma au do Jahoba. Iadung huukap tanoman munah. Jala hubuah kamu nakok ale bangsoki sian tanoman munah. Au huhud mangalioto diku tu bagasak kamu. Asa mangulu hamu. Jala au mabaik kamu. Marhasonangan di tano munah. Asa tung ditadahamu. Audu Jahoba namad doki. Huhut mabaheca. Ninna Tuhan Jahoba. Ido sahat ni turupuki. Nagabi ojahan barita nauli dihita. Salinari horas dita kamanginang. Hita na di gerejaon. Dohot naka marminggu
di nganat tabi. Mungkin adong gona borhat ala ni lebaran nanti. Ale adong gona subuh marminggu tong ala kebanjiran na borngin. Dak kuboto adong tong banjir pe jabunai marminggu do sedarion. Mula dong sonari horas madi hamu akan apa kebanjiran na ikon mengalami bencanai ala songonima ya udan di luar tahun natuari. Kamanginang di minggu judi kaon hatani di bata nong dipilih tu hita mabohali hita boha asa mangul di bagasan toddi ni di bata. Halak naso martoddi manang halak nasorong be hosa di bagasan dirina nasorong be gunani. Molo halak batak molarong na moding terahar tahe dokko tahe molo ngai piakot di rumah duke tahe. Jong-jong lo hitan waing makkaliangi na tua-tua tanau bos tangon ninate. Ya, sudah terbaring kaku. Dangarong be manang na padi tapi manang na dia peti kidingoluna molo nunga ditadi kon hosai ibana dangadong be gunani. Dangadong be toddi namian di bagasan ibana. Ubahen na arga hita kamanginang, ubahen na bagak kita nuaing di garijon hudul na adong dope di hita hosai ete. Namar hosa dope hita mangulu. Angkodang darong be lapatata. Jal hola sada nama nunga mulak kita tu tanoi alani tor tata ruhom ma tu tanoi muse. Boido itu susukan, boido itu pondok Rangon, boido itu San Diego, boido itu dia alai di dia pe tonggo tu tano mulakna. Nang pe di hita halak batak sipata gabe umar gado jolmai dong somar hosa be. Dong gabe holi-holi dong mate. Nunga jujut abegi alani do godang ko halak batak saya ulo mangaluya ka upuna nang pedang mate. Jadi harus ada tiki di bona pasogita na jolo ka manginang lau pado muhon saring-saring nyaka na tua-tua naong marujung ngolu ma paparanna. Ada kari boto da sida be di dia pung naon na jolo di suaton. Dungi adong mana madok tu keluarga. Adong go di hutat tahun namalo dinna. Boido martelepot tu namate inna kan. Isi do heta hea songonia te. Jadi namalo imana nalau tu si na hurang malo ma berarti kan. Dungi di suku mana malon, dungi paboa na dihutai itu keluarga. Dungi roma na malo om madokon. Toy madah jolo hubungi ma opung munai. Dungi dihubungi mana ma. Dungi dokon di mana ma. Atar tu dulu kado opung munai na jolo di suaton. Jalan nunga gabe balgabe bonani hariara digijang ni tanoman ni na tu opung munai. Tong borhak mai tu si. Di hali nasida ma ditoru ni hariaraon. Dung di hali 3 meter tordapok ma gejong. Holi-holi. Tor tu matangis masudi poparanan. Wah tu do iso do hape opungin na. Nagajang da bulu do hape opung tanin. Ay gajekir to. Dapat musi tulang rusuk na. Memang da bulu do opung tanah julu hape na. Banasaon gejang na kan. Yali terus yali asa dapat na kan. Dungi dapat masih bajujung na. Dung dapat si bajujung na. Bah asing opung tanin na. Basa gajang mucung na nina saya kan. HP, hoda do HP. Dapat mah holi-holi tutu dituruni hari araon, ada holi-holi ni jolma, holi-holi ni hoda do. Roma nasida madoko tuna maloi, jadi maksudmu na hoda do pung nami. Ada yang dohorok ka manginang, songoni majok-jok na hitaon sa sitong na memang gabe umar gado na so marhosa be sian na. Umar gado naong mate sian na mangul. Sarori na sutina dana pe songoni ma parsituton na laho mangalului
hape narilabungna na hosa-hosa so dipardulihon. Alani don wain di doko kata di batot hita gabe ko barat doon lang di tongah-tongah ni ngulutos songo pengalaman ni bangsa Israel natongon di habuangan Babeli. Ai di batama parnidaan tu si Hesekiel. Ale tak kasih doko diurut ni ayati bangsa Israelido na didokonna songon holi-holi na marserahani. Nakita pe ala ni gabolisop ni hadosaw ni gabi songon holi-holi ni jolma naung mati do jotita. Tidak lagi punya daya, tenaga. Karena kita sudah hampir-hampir putus asa. Digambarkan seperti pengalaman umat Israel. Songon holi-holi namar serahan dirurai ninna. Nong mati do bangsoi di hati hai. Danggo pe. Alai di baen debatama tu panirangi parnidaan tersongoni magobaran ni bangsa Israel yang sudah kehilangan harapan, yang sudah putus asa karena mereka sedang terbuang ke pembuangan Babel itu. Nunga tung songon namate nasida dihirala. Hita pia kamanginang boy do di gobarhon ngolu taon songon halak naung mangulu di bagasak kadusau ni. Ada orang soro Kristus itu portibion. Si kita sama seperti tulang belulang yang berserakan. Yang tidak lagi memiliki kehidupan. Ala nunga ditadikon todin debata. Ngulin di jolma namar dosai. Ala nido Roma debata marite Kristus laho paulako todi itu bagasak kita. Los idon yang dohoronan di minggu judika sadarion. Dulu homa'au ale Jehovah lina. Adililah aku ya Tuhan dan belalah aku. Idon yang jauh-jauh suarata tu debata. Bahwa hita madokon asa diperjuangkan debata hita. Marhite Kristus Yesusi. Asa malua hita sian gabolisop ni dosai ala si bolisi. Dan itulah yang mau kita syukuri dalam masa-masa penderitaan dan pergumulan Yesus Kristus mengalami penyalipan dan kematian itu. Itulah menjadi buah dari pembelaan Allah. Pango dihonone debata di tonga-tonga ni ngulut tahun. Alani akan menginang hita namar pungu di gerejon di basope. Los neng ajaran nadu hita nang di tonga-tonga ni ngulut si kandu pari di bason. Molo tung tahilalape maul borat dohot bernit ni akapar ngulunos si pata bohado hita. Tise do hita mangalu-alu. Tise do hita mangido pangrupion. Kepada siapa kita meminta pembelaan? Hola kwede hora salirik edion. Muladong ruas ni hudia namar minggu di gerejon. Apalagi inahanna tertakuk doyete. Hanya dalam Yesus jawaban hidupku. Ibu tahamu dok kenangi? Kalau ku cari, iya. Pura-pura hupa salah-salah terbu di lakukan nasida kan? Baik nang berliana. Tarik kamu mak. Tak satu pun dapat menghiburku. Tak seorang pun dapat menolongku. Hanya siapa? Bersama Dia. Bersama Dia.
bersama Dia. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Ya, amin. Isedo mawid mangalusi hita. Ya. Alani dokon luluhon ma'aw ale Jehovah. Kepada siapa kita berseru ketika menghadapi pergumulan dalam kehidupan kita ini? Kepada Yesus. Hanya Yesuslah jawaban hidupku. Anggo tuhalak do olon sipata gabe tabba hamaolon. Alai boy do pakion ni debata nang dong atalaho tangan ni debata mangrupi hita. Alai parjolo tu debata mapasaha. Serahkan semua kepada Tuhan, berserulah kepada Tuhan. Parbadahom mabadaku ninna parpesal ini. Guarni minggu tersedarion, minggu judika. Belalah aku, ya Tuhan. Napa doa hona kamanginang, sian hatan dibata di minggu sadariope, songon halak nang porsia di Kristus ita, naung majalo pembelaan sian debata, laos togi honon nado hita asama buan hanguluani, nang di tonga-tonga ni ngolutaon. Gabi halak napasahat gugu ma ngoluta. Ada yang menarik dari Yehezkiel ini. Dia seorang imam. Kemudian dia dipanggil oleh Allah menjadi nabi di tengah-tengah umat Israel. Dia ikut terbuang ke Babel. Dia melihat semua pergumulan kehidupan itu. Dan dia bersama-sama dengan umat itu. Doh de bana makilalahon. Haci ton ni habuangani. Alai songon nalidok ni halak batak mahurawa jut-jut. Hita pe ulu songoni tabereng alai dangta para tetehon. Kita lihat tapi tidak kita perhatikan. Adi pengalaman ningulu ni parhuria pe jot do alang si jantung opalai. Ale mo tungarong i jantung ulang bagi melubuk rohamu nate. Ulu songoni akado ngaparhala do. Tiap minggu mar minggu do. Tiap pertanyaan, tiap arong pakobasion arong dibereng do disi. Ale dung sahat di bana ulo ni bari pesukun. Songo dia do tahiamang inna. Ni lo kemak, dang lai bere kosel lingon, bada huida lak para tetehon ninna songo ni. Jojot do itanong di ngolu tape tabereng gona masai tabereng. Tapi kita perhatikan kah? Sering kita tidak perhatikan, kita hanya sekedar melihat. Yehezkiel juga ketika itu dia melihat semua kenyataan ini, tapi dia tidak memperhatikannya. Kemudian sampai Tuhan memanggil dia. Dungi songgok matuau tangan ni Jehovah, jala ditogihon au haruar marieto di ni Jehovah, jala di Paulo nau di tonga-tonga ni rura nagok holi-holi ni jol mana mate. Dungi ditogihon maau mamulus yang labung nasida, mamereng. Inilah fakta kehidupan umatmu itu. Apakah kau sudah melihat selama ini mereka sama seperti tulang belulang yang berserakan. Mereka hidup tapi tidak punya lagi masa depan, tidak lagi punya pengharapan. Jadi dina ibana matuau alian ani jol matehe taga montarpangau lu depe akka holi-holion gabe nikuma ali Tuhan Jehovah hodo ubotosa. Dia pun tidak mengerti, dia pun tidak paham, dia hanya mengatakan hanya kau yang tahu itu tentang apakah mereka bisa hidup kembali atau tidak. Alani nang dihita di ngolutau na kamanginang hita akan ang pinaluan ni dibata di bagasan Kristus hita peg iko gabe halak na malion gogo tu aka dongan humaliang nang portibion. Kita harus menjadi sumber kekuatan bagi dunia ini. Kita menjadi sumber kekuatan bagi orang lain. Kita menjadi sumber kekuatan di tengah-tengah persekutuan dan di tengah-tengah keluarga. Nah kita saya tadok kodo Ali Jehovah luluho nau. Kita juga sedang mengalami pergumulan, kita juga sedang meminta pembelaan dari Tuhan. Tapi hidup kita yang bersama-sama dengan dunia yang menderita ini harus menjadi sumber sukacita dan kekuatan bagi orang lain. Nah borngin luar biasa anggo situan isi jantung luar biasa dok. Tor di Papua matuau amang yuwek nami masa do kebanjiran. Adong go piga keluarga mang
Adong go may pitu manang walu keluarga nga dihubungi amang nungamang atong leon maju to nomor telepon na sudi di leon situa oma tuau dunguhi teleponi masada-sada ruas ni huriata na tongon mengalami kebanjiran ni adong manong mengungsion adong mana di lantai 2 on adong mana gabi di garasi ni jabuon adong ma nasay mamereng-mereng nakko de paya ko manang nadang alai di nahu teleponi na sida adong go na mangalusi ini siapa ya padita sirai don sian hakai si jantung inang dagu amang siat dia boto amang na kebanjira kami ahama maul ni mabotoi siat situata inang moliati mamang jadi lo koma nang pesubui hami Roma mereka muna kebanjiran inang lasmora hamuna te nang pehola marhi de teleponon mangenyemangati hamu niku moliati amang margugu mahami sehatok masumurut aikon ahar ning rohonokku di sia makamang inang bagaimana hidup kita ini sekecil apapun bisa menjadi penyemangat bagi orang lain bisa memberikan gairah semangat bagi orang lain kalaupun kita mungkin juga sedang menghadapi pergumulan-pergumulan dalam kehidupan ini tapi jadikan hidupmu juga menjadi sumber kekuatan dan sukacita bagi orang lain jadi hitape sesama ruas ni huria dia kawekta bui do tong songoni molo bajir hita masih telepon atau kamu wah bajir do di jabumu naida bajir iha jabunai pe bajir do rak marlas ni roha hita da sayang gia madong liwat do sibahud asa tortagorekon ni saling menyemangati unang gabe lami ba mak tornita musikan bajir nasida bajir sadugul-dugul do hami ngasa hai-hai nda musia masongoni kan terus gabi ubelga terus pergumulan. Nah siapa pergumulan ni? Jangan. Harus menjadi sumber kekuatan, sumber semangat, sumber sukacita. Itu yang diajarkan oleh firman Tuhan ini. Sembari kita memohon pembelaan dari Tuhan, tapi hidup kita juga harus menjadi sumber kekuatan dan sukacita bagi orang lain. Nah seorang mago todina. Alanido diharap batak adong godidokon dibae maaka ulaun upa-upa paulako todi tu. Ayo do mago to ditoyala nia ka hamaolon nata adupi gari di habata kota diajar hotu hita asa patu pahon aka ulaon nabui mangalihon semangat kembali paula ko toddi tu badan alani do asa nang mago nang toddi sa tonga-tonga ni ngulu taon ay molo nunga mago toddi maka semua hidup kita ini menjadi sia-sia dan percuma songon hodoko nak dibonanai sama seperti tubuh kita ini tidak ada harganya ketika nafas itu sudah meninggalkan kita. Multa jahadi sada Musa 2 ayat pitui. Ai syatano do hita ditoppa de bata. Ai gabe mangulu pe hita. Ala diulus de bata do tod hosa hanguluani di hita. Hola ditadi ko kosa hanguluani hita. Dang adong be argata. Lasongonido molor tung ditadi ko todin di bata hita. Malang madau hita syat todin di bata. Dang adong be labata. Dang adong be argata. Mago nama hita. Songon holi-holi namar serahani nama hita. Alani nang di semangat tahun pengajaran iman di tengah-tengah ni keluarga di tahun 2026. Bagaimana supaya setiap rumah tangga itu juga tidak kehilangan roh Allah yang terus mendiami dan yang menyertai kehidupan rumah tangga. Nah kindungan dititikon anon tapasikop maaka parhobas di panitia tahun transformasi 2026. Alai di jolo nii nunga torong tahala putih akan manginang. Selain renungan-renungan harian yang sudah kita sediakan melalui kanal YouTube HKBC Jantung setiap hari. Nang pe say hupamana tami doi ganu parion. Dengan pala songonido pe parsituto ni sudah hita manangyo kata ni debata. Ai itap ni 500 600 sian kanal YouTube ni biida. Apa nuai kita nunga murun yan garis sadarion nunga 47 kakak tar tingate. Ayo saya hudokot tu sudi situa HKBC Jantung nang amang sekretaris terus cermati, terus teliti, terus pastikan dan sedidik ke warga jemaat. Jika hanya namanya lagi yang ada di database di Jantung, orangnya tidak tahu kemana-mana lagi, kita harus sepakati. Kita harus keluarkan mereka dari daftar warga jemaat HKBC Jantung.
Asa buah, asa takas. Hibul, ya ruas ni huria kabisi jantung, ima ruas ni huria na mangulu, dang horan luar ni huria na tarsurat. Mulutung adong nama kilalaha, sian 47 keluarga nang tartik tinggi, dang amang ringgas dohami nina, mangido maaf piau muse, tapaula pegawe ruas ni huria kabisi jantung. Tapi jika memang tidak ada lagi, mengapa itu harus tertulis-tulis di kewargaan jemaat HKBP Cijantung. Alanido nunga tasakapihian alai ditiki mangihutun PHD sada punguan hita di HKBP Cijantungon. Lalu seorang ibu mengatakan kepada saya, "Amang pendeta, bagaimana kami bisa mengajarkan firman Tuhan setiap hari jika hanya dengan membaca almanak HKBP yang hanya menuliskan ayat harian tanpa menuliskan penjelasan?" Lalu saya langsung katakan dan menjawab inang itu, "Yakinlah inang, per 1 April 2026 akan terbit buku ibadah keluarga HKBP Jantung yang menuliskan ayat harian hari itu dan penjelasan ringkas dari firman Tuhan itu." Karena memang sebelumnya kita sudah rancang melalui tahun transformasi. Alani Posma Rohamuna Kamanginang, per 1 April 2026 akan terbit buku ibadah keluarga HKBP Jantung yang digunakan setiap keluarga. Ale moli terbit tongi tung tapakke ma dijabut tadi. Dan apalah dibayar di buku papungu pelian dan pola. Asal mah terus pertanyaan kita dah. Kalau kita gunakan itu paling lama 10 menit satu hari. Satu lagu, berdoa, membaca firman, membaca renungan 2-3 alinea, lalu berdoa mengakhiri renungan harian itu. Paling lama 10 menit. Ipe hudokot do di padita 10 menit pei molotung gajang do tangyang ni opung di tiki pertangyangan iniku. Ayo lu sepatah opung oka gajaki do tangyang na kan 10 pitu pahopuna 10 pitu do diwari. Habe pas masa plonom pas 10 pitu lupa mebana isuku matu pare mandai. Isu do tahe pahopus 10 pitu. Dungi dokon ilanjut di mana matang yang dai. Adonggo sobat. Alani kita akan terbitkan, tapi saya juga melalui khotbah ini berani memberitahukan pergumulan kita sekarang adalah apakah kita terbitkan itu berbentuk PDF, apakah kita akan terbitkan itu berbentuk buku. Jika itu kita terbitkan berbentuk buku, kita juga membutuhkan pembiayaan untuk mencetak buku keluarga itu. Alai minimal per 1 April kita akan terbitkan itu berbentuk PDF. Jika kita belum bisa mencari pembiayaan pencetakan buku itu, tapi per 1 April maka buku renungan itu akan sampai di rumah setiap warga jemaat HKBP Jantung. Martangi yang maha makamainang da di jabuda asa unang magoto di dibatasian ngulunya kaya nakotai. Asa unang magoto di dibatasian ngulu na sida ala panggosa-gosa di Portibion, panggosa-gosa di kemajuan teknologi, kemajuan ni aniadupan nasida. Bagaimana luar biasanya kekuatan teknologi ini menguasai anak-anak kita sekarang. Malah saya hudok koni unang marnalu jahita. Bagaimana kekuatan gadget juga menguasai mereka saat ini. Unang-unang mengaluli rokap penasida. Itu tangyang muna teruskan. Na mingguan di weksia au pertangyangan didokon amang tangyak ko majo sirokap ni todi ni anak kon nami. Tolo dokon do isi guar ni anak mina. Maka saya sudah catat nama anak-anak itu. Sebentar nanti di tahun ini kita akan melakukan pertemuan keluar jemaat dewasa muda. Mula marpungu 20 halak, ati biar 30 halak anong gabi pajupang di sirokap di todina kan. Amin. Ala kemajuan di teknologi naing. Ahana suarong disediakan teknologi naing. GoFood, GoSend. Jadi tokin naik suatu ngadong mamuse godo. Ibu tahamu do godo. Gojodoh. Ipesan melalui aplikasi. Bawai mana? Ibarat medisi. Perempuan umur 25 tahun, tinggi badan 165 cm, berat badan 45 kg, warna putih, sarjana nina. Tokinai terroma 7 jabuna. Paket nina kan. Apa ini? Ini pesanannya tadi calon istrinya. Oh iya ya. Iya tapi Pak ini COD nah mesti Mas kan. Tolong bayar nina kan. Oh makna musai mama jaloon. Bah bayar aku masih dion, sawoti go 10 juta do ni nasional kan. So tu kami ngau murah itu rinda musai mak, buasa harau murah. Ay mau pesta adat, holan sinamok na sedia.
gedung na sadia, paradeton na sadia, namoso na sadia, atong godoh mahita ni nason kan, gojodoh. Ya. Supaya jangan hilang roh Allah dari tengah-tengah kehidupan kita amang inang. Tapak kemai, apalagi keluarga-keluarga muda yang anak-anaknya masih SD, SMP, supaya itu benar-benar kita lakukan di rumah tangga kita. Asa unang magoto di nasida. Gariada keluarga HKBC Jantung tahun 2026 semakin marpu. Amin martangi yang mahita. Moliati madiholi Jehovah Tuhan nami. Pasu-pasuhon mahatam nakutang kami sadarion di minggu judikaon. Tung luluhom mahami ali Jehovah. Parbadahom ma badanai mengadup pon si polisi. Nah saya terus mangelah hami. Neng mabuan hami tu bagasan pangucunan. Jalamian matok tongtot dimi di bagasak kami. Asa mangulu hami ali Jehovah. Asa nang songon namati hami. Hinorhon ni aka hamaulon na holubi hami di portibion. Alas ditonahoko hami ali Jehovah akan okinokop mon. Asa nang hami pe. Gabi si pargugu tu akadongan nami natongon mangadopi akaparukilo do hamaulon. Pakai mahami ali Jehovah. Ali Tuhan di bataman nami sapa-sapa menanggan keluarga. Talumabi ruas ni huriam narong di HKBC Jantungon. Asa tunghu hapa detok kami. Mangajarhon hatami tu akayanakon nami. Asa igabi gugun ya kayanakon nami mangadopi tantangan di zamanon. Disakapi huriam lau paradihon media. Asa tarpadu paganuk keluarga, persauran rumah tangga, pertangyangan keluarga setiap hari. Saya patuh di Tuhan, hobasan ya kana posom rapdoh parhalado. Asa anggiat marhiti-hiti, mamuka sada April 2020 nomon, sagi horon nami tu akar ruas ni huriam ganuk keluarga, pakyon nasi damai. Asa rapa mi Tuhan, patu pahon pangajarion, hapor siaon di tengah-tengah ni keluarga. Molo tung adong akan narikot domu tuna patulosoni. Sai tongo sommu de Tuhan lahu patulosoni pos rohanami. Tong moliati madiholi Jehovah Tuhan nami. Dio bason lah hustanyo kami manang akar ruas ni huriam. Na tongon mangadupi akahamaulon tarlumobi dampak ni cuaca. Pola adong siya nakar ruas ni huriam na kau mengalami kebanjiran bagas nasida. Guga nasida mian ditongan di bagas na Tuhan. Tongali Jehovah Tuhan nami padinggan pahatop ma sumurut aiki sia tonga di bagas nasida asa mulak nasida di bagas lasi roha mian di tonga-tonga di aka bagas nasidai dausian aka mara do dabat-dabat jelas elehon ma cuaca iklim nadinggan di tonga-tonga di portibion Tuhan asa manang ise penamian di tonga-tonga di portibion tok-tok di bagas dame do lasni roha utayo kai menang akar ruas ni huriam na tongon di bagas aka parsahiton kayanakon ama ina pahopun ya karuas ni huriam natongon menjalani perawatan alani akasahit manang alani mengalami kecelakaan proses operasi na hidupan nasida saya patulus Tuhan marhamalumon asa ditikina marlopolop hami utayo kami manang akaruas ni huriam namar rasiro asa minggu naneng roon namar ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan moliati madiho Tuhan tabahono mugajang nimur ni nasida atau pasu-pasuano munaka hai pason lasni roha di padalan ningulu nasida tujuanon. Tomboliati madiho Tuhan. Matang yang elek-elek sobanami. Tangihon may alani Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Pajak pemahatan di bata di minggu tahun marede mahita.
Datangia koma peleata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo harwan saluhut seleho-leho nadenggan dohot nasa uli basat na mauliutus. Hu pasat hami masya nani lehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabi wap na hucus di jolom, pasu-pasu mai jaramoti, asa hu parhasia kami pelianon,
pati buluh na rajaon di tonga-tongan huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam gir-gir hami madok mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang, saya pinerbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malo meniroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaur honma damena tutodim. Tadi ayat 3 doang. 2. Nyanyi musik nyanyi.